kita lagi pondok lesehan Ibu Haji Leha. Nah, ini namanya ikan gurame manis, mantap. Bugis Jack 19, mantap. Santai-santai makannya. Biar bisa sampai tutup di sini.